Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Yani Indriani, mahasiswi program studi Sarjana Kebidanan Stikes Guna Bangsa Yogyakarta. Dalam mata kuliah komplementer 2, kali ini saya akan mempraktekkan pediatrik massage terapi untuk kasus batuk pilek pada bayi. Batuk pilek pada bayi biasanya ditandai dengan keluarnya cairan atau ingus dari hidung yang membuat bayi rewel dan merasa tidak nyaman. Pediatrik massage terapi untuk kasus batuk pilek pada bayi merupakan salah satu upaya yang dapat kita lakukan agar bayi merasa nyaman dan bisa membantu bayi cepat sembuh. Bagaimana prakteknya? Mari kita saksikan. Baik, kali ini saya akan mempraktekkan massase untuk kasus bayi dengan batuk pilek. Sebelum melakukan massase, kita menyiapkan terlebih dahulu ruangan yang bersih, hangat, dan nyaman. Kemudian kita menyiapkan peralatan seperti minyak, alas yang bersih, kemudian sediakan handuk, baju, dan popok bayi, ada tisu, kemudian kita juga bisa menambahkan mainan. Sebagai terapis kita harus memastikan bahwa kondisi kita dalam keadaan fit. Kemudian kita melakukan cuci tangan terlebih dahulu. Kita lepaskan semua perhiasan dan jam tangan dan memastikan kuku kita pendek. Kemudian kita selalu menjaga privasi pasien. Kemudian kita sapa bayi dan keluarganya. Selamat pagi Dede sayang, Dede cantik ya. Perkenalkan, ini dengan Ibu Bidan Yani yang akan melakukan massase pada Dede nanti ya. Kemudian kita lakukan anamnesa dan pemeriksaan fisik terlebih dahulu. Pastikan bayi tidak dalam keadaan demam tinggi. Setelah itu kita mengisi rekam medis dan meminta keluarga untuk mengisi surat inform konsen atau surat persetujuan tindakan medis yang sebelumnya kita jelaskan dulu prosedur apa saja yang akan kita lakukan. Baik, Dede saya, sebelum melakukan terapi kita berdoa dulu ya sayang ya. Semoga nanti setelah dilakukan terapi Dede bayi bisa cepat sembuh. Ibu buka dulu ya bajunya. Kita buka dulu pakaian bayi. Pintar sayang ya. Kita buka. Setelah itu kita posisikan bayi senyaman mungkin. Kita menggunakan minyak, oleskan pada telapak tangan kita seperti ini ya agar terasa hangat. Kemudian ini bertujuan untuk memudahkan kita dalam melakukan massase dan tidak akan menyakiti kulit bayi. Untuk gerakan yang pertama yaitu sinus line. Kita gerakan dari hidung bayi menuju ke pipi dan sampai ke telinga depan. Lakukan gerakan ini 6-7 kali gerakan. Pintar. Setelah itu lakukan cek raindrop. Kita ketuk pipinya seperti rintik-rintik hujan ya. Ini berfungsi untuk mengeluarkan ingus pada hidung bayi. Lakukan 6-7 kali gerakan. Setelah itu kita melakukan gerakan big lock. Lakukan gerakan seperti ini, memutar ya membentuk huruf love besar pada dada bayi. Lakukan 6-7 kali gerakan ya. Kemudian gerakan butterfly, kita silangkan tangan kita ke dada bayi, kemudian memijat bahu bayi. Lakukan 6-7 kali gerakan. Pintar sayang ya, soleha. Kemudian kita lakukan open chest lanjut to top intercostal. Kita buka dada bayi dari bawah sampai ke atas. Ini berfungsi untuk mengeluarkan lendir-lendir yang ada pada dada. Lakukan gerakan ini 6-7 kali gerakan. Setelah itu kita lakukan chest raindrop. Kita ketuk-ketuk pada dada bayi. Ini bertujuan untuk mengeluarkan ya lendir-lendir yang ada pada bayi. Lakukan 6-7 kali gerakan. Setelah itu kita posisikan bayi tengkurap. Dede pintar ya, tengkurap dulu ya sayang ya. Kita posisikan kepala bayi agar tidak kesulitan bernapas. Kemudian kita lakukan back and forth. Kita lakukan 6-7 kali gerakan.
Setelah itu gerakan sweeping neck to bottom. Kita usap dari atas sampai ke bawah, sampai ke bokong bayi. Lakukan 6-7 kali gerakan. Kemudian gerakan selanjutnya yaitu sweeping neck to feet. Kita usap sampai ke pangkal paha bayi. Pintar sayang ya. Kita lakukan 6-7 kali gerakan. Kemudian setelah itu back circle, lanjut back to back top. Kita lakukan pemutaran, atau bisa juga seperti ini, seperti memutar. Lakukan gerakan ini 6-7 kali gerakan. Setelah itu gerakan backline and drop. Kita ketuk-ketuk ya sama di punggung bayi 6-7 kali gerakan. Kemudian gerakan pitching seperti gerakan mencubit. Kita pertemukan telunjuk dengan ibu jari kita dari bawah ke atas. Lakukan 6-7 kali gerakan. Setelah itu kita kembalikan bayi. Dedek bayi sudah selesai ya sayang ya. Kita relaksasikan bayi dan ucapkan terima kasih. Dedek bayi sudah selesai gerakan masasenya ya. Mudah-mudahan setelah ini dedek bayi bisa cepat sembuh. Kita pasangkan kembali, pakaikan kembali baju bayi dan kita berikan kepada keluarganya. Kemudian kita melakukan pendokumentasian apa yang sudah kita lakukan. Terima kasih.